Фӏэхъус гуапэ фыдох, фигу къэдгъэкӏыжынщи, Къэбэрдей-Балъкъэр телевидением и адыгэ редакциемрэ Бэрбэч Хьэтӏутӏэ и цӏэр зезыхьэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и адыгэбзэ кафедрэмрэ Адыгэ щэнхабзэмкӏэ центрымрэ зэгъусэу ягъэхьэзыр нэтынхэм пыдощэ. Нобэ зи гугъу тщӏыныр шхыныгъуэщ. Ауэ шхыныр зрагъэхьэзыр къудейр мыхъуу, шхыныгъуэхэм я фӏэщыгъэцӏэу адыгэбзэм сыт къыхыхьа, сыт хэкӏа? Шхыныр дэтхэнэ зы цӏыхум и дежкӏи шхыным увыпӏэшхуэ щеубыд, дауикӏи. Ауэ лъэпкъ гуэрхэми зэрыжаӏэу цӏыхур шхыным щхьэкӏэ псэукъым, атӏэ псэун щхьэкӏэ шхэуэ аращ жыхуиӏэм хуэдэу а гъуэгум тетахэм ящыщщ адыгэр. Абы къыхэкӏыуи ара къыщӏэкӏынщ адыгэм цӏыху пшэр ямыӏэу щӏыщытари. Шхыным дэнэт къыщыщӏидзэр? Шхыныр хьэщӏэм и дей къыщыщӏедзэ, унагъуэм и закъуэ и гугъу дымыщӏу щытмэ. Хьэщӏагъэкӏэ адыгэм ӏуэхугъуэшхуэ куэдхэр ирагъэкӏуэкӏыу щытащ. Абы теухуауи щӏэныгъэлӏ куэди тетхыхьыжащ. Псалъэм папщӏэ, минрэ щийрэ тӏощӏрэ блы гъэм Натхъуаджэ щыщ къуажэ тхьэмадэхэм хьэщӏэм шхыну шэджагъуэшхэ ӏэнэм къыхутрагъэуват шхыныгъуэу щэрэ тӏощӏрэ, жери етхыж Люлей. Ар шхыныгъуэу щэрэ тӏощӏрэ бгъэхьэзырыныр дэнэ къэна, апхуэдиз иджыпсту утӏысу къыбжэкӏыныр хьэлъэщ. Апхуэдэ дыдэу Торнау етхыж адыгэхэм я деж щилъэгъуауэ щытащ ӏуэхугъуэ. Ахэр апхуэдизкӏэ шхыныгъуэращ зи гугъу ищӏыр, апхуэдизкӏэ куэд хъурти, сыхунэсакъым сыбжыну. Шэджагъуашхэу къытрагъэуват мэлыл гъэва, лэпс, джэдыкӏэжьапхъэ зэмылӏэужьыгъуэхэр, гъэшым къыхэщӏыкӏауэ лӏэужьыгъуипщӏ, джэд гъэвахэр, шыбжий плъыжь шыпс, шыпс щӏэкӏауэ, мэлыл гъэжьа фо и гъусэу, пӏастэ лъалъэ, шатэ шыугъэ, Хывышэ щӏэгъэщтхьа, хьэлывэ ӏэфӏхэр, нэгъуэщӏ куэдхэр къребжэкӏ. Иджы нобэ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэм псалъэхэм я къежьэкӏа, а псалъэхэр къыздыхэкӏа бзэ е адыгэбзэм хэкӏыу сыт хуэдэ бзэхэм хыхьами, нэхъ кууэ ди студентхэм я гъусэу тепсэлъыхьынущ адыгэ кафедрэм и егъэджакӏуэ, филологие щӏэныгъэхэм я кандидат, доцент Унэлӏокъуэ Вячеслав. Вячеслав, псалъэ узот адэкӏэ. Арэзы къыпхуэхъу. Нобэ темэу къэтщтар Мусэдин зэрыжиӏащи, адыгэ шхыныгъуэхэм епха. Ар темэ тщӏа щхьэкӏэ Дыпщафӏэу, адыгэ шхыныгъуэхэр зэращӏыр и гугъу тщӏыуэ, абыхэм дытепсэлъыхьу дыщытыну аракъым. Дэ ди къалэн нэхъыщхьэу зыхуэдгъэувыжар адыгэ шхыныгъуэхэм щыщу ди гъунэгъуу псэу лъэпкъхэм сыт хуэдэ псалъэхэр къащта. А ди гъунэгъуу псэу лъэпкъхэм дэри сыт хуэдэ псалъэхэр къеӏытхыжа. Зэрытщӏэщи, лъэпкъхэр Зэхохьэ, зэкӏэлъокӏуэ, зэрощӏэ, зым имыӏэр адрейм къреӏых, зым езым имыгъуэтыр я гъунэгъум деж къыщегъуэт. Абы къыхэкӏкӏэ ар дауэ лъэпкъ зэпыщӏэныгъэхэр къыщыгъэлъэгъуа адыгэ шхыныгъуэхэм я деж жытӏэри ауэ дгъэува. Адыгэ шхыныгъуэхэр нобэ къэтхутэн ипэкӏэ Ди деж щеджэ адыгэбзэ къудамэм щӏэс етӏуанэ курсым щеджэ хъыджэбз цӏыкӏухэм къалэн ящытщӏа къэрэшей-балъкъэрыбзэм и псалъалъэхэмрэ осетиныбзэм ехьэлӏауэ къыдэкӏа псалъалъэхэмрэ щӏаджыкӏыу, абы къыщыгъэлъэгъуа шхыныгъуэ фӏэщыгъэцӏэхэр къыхатхыкӏыну, абыхэм щыщу адыгэбзэм къыщыхъуахэр яубзыхуну. Къыкӏэлъыкӏуэу къыхэзгъэщыну сыхуейт. Цӏыхум и мызакъуэу лъэпкъ псор къапщтэу щытмэ, абы ижь-ижьыж лъандэрэ зэригъэпэща шхыныгъуэхэр, абы и пщэфӏапӏэм щигъэхьэзыр шхынщӏафэхэр зыхуэдэм къегъэлъагъуэ лъэпкъым и щэнхабзэр здынэсар. Псалъэм папщӏэ, япэм зэманым бгъэзэжу щытмэ, мэзым щӏэс псэущхьэр ирихужьэрэ, ар абы къитӏа кумбышхуэм иригъахуэу, мывэкӏэ ириукӏыхьу, къралъэфыжу, зэпкъратхъыу яшхыу щыта. Нобэ зыужьыныгъэ дызыхуэкӏуам и фӏыгъэкӏэ шхыныгъуэхэм я бжыгъэхэри хуабжьу хэхъуа, ар зэращӏхэри ефӏэкӏуа. Иджы. Мыбдежым де зы щӏызгъужыну сыхуейт. Адыгэ къуажэ куэд щыӏэщ, балъкъэрхэмрэ адыгэхэмрэ зы жылэм щыпсэууэ. Псалъэм папщӏэ, Жэмтхьэлэ къуажэ къапщта нэужькӏэ, ахэр зэрощӏэ, кхъузанэ зэӏэпах жыхуаӏэм ещхьу, гуфӏэгъуэми гузэфӏэгъуэми зэкӏэлъокӏуэ. Уеблэмэ, нэхъ пасэу бгъэзэжу щытмэ, тӏощӏ гъэхэм нэсыхункӏэ, Жэмтхьэлэ дэса адыгэхэм балъкъэрыбзэри ящӏэу, осетиныбзэри ящӏэу, бзищ яӏурылъу щыта. Апхуэдэ къуажэхэр нобэ Кенжэ щыдолъагъу, Шэджэм щыдолъагъу, Чыщбалъкъ къуажэм щыдолъагъу. Нэгъуэщӏхэми къуажэхэр щыӏэщ, бзитӏ яӏурылъу, бзитӏми зэпсалъэу. Иджы абы къишара бзэр щызагъэщӏакӏэ, а бзэм хэт псалъэхэри къащта. Иджы нэхъ гъэщӏэгъуэныжи щыӏэ. Адыгэ псалъэхэр езыр къамыщтэу, абы и купщӏэм щыгъуазэ хъуат балъкъэрхэр е осетинхэри, а псалъэр я бзэкӏэ зрадзэкӏыжщ абыми, къащтауэ урохьэлӏэхэр. Нобэ апхуэдэ гуэрхэми и гугъу тщӏын. Нобэ мыбдеж щыфлъагъу адыгэ ӏэнэм телъхэм яхэтщ адыгэхэм езым къагъэщӏыжа фӏэщыгъэцӏэхэр иратыжауи, фӏэщыгъэцӏэхэр езы адыгэбзэм имейуэ, ауэ а фӏэщыгъэцӏэхэр адыгэм я нэгъуэщӏыбзэм къыхахауэ, ауэ ди деж икӏыжу ди гъунэгъу лъэпкъхэм я деж кӏуэжаи. Мис абыхэми кӏэщӏурэ и гугъу дыкъыщытщӏыуэ дыкъытеувыӏэнщ псалъэ къэс щхьэхуэ-щхьэхуэу зэпкърытхыурэ. Иджы студентхэм адэкӏэ псалъэ етту, студентхэм я унэ лэжьыгъэр зэрагъэзэщӏам къытпщытэну дыхуейт. Къэрэшей-балъкъэр псалъалъэми осетиныбзэми мыпхуэдэ псалъэ къыхохьэ, бастэ жиӏэу. Дэри диӏэщ апхуэдэ псалъэ, пӏастэ. Псалъалъэм зэритымкӏэ, бастэ, крутая каша, первоначально кукурузная или пшённая жи. Пӏастэ, ди дежкӏэ, лы гъэвам е лыгъуэлыбжьэхэм дашхыу адыгэхэм хугум е нартыху зэтеудам къыхащӏыкӏ адыгэ шхыныгъуэу къокӏуэкӏыр. Пӏастэр нэхъыбэу къызыхащӏыкӏыр хущ. Адыгэхэр мы гъавэ лӏэужьыгъуэм къыщыкӏ зэманым мэшкӏэ йоджэ. Ар дыдэр ӏуахыжа нэужь, жылэ къыщӏаӏукӏыжам хущ зэреджэр. Адыгэхэм хур гъавэхэкӏ къэкӏыгъэу къызэрагъэкӏрэ илъэс мин бжыгъэ дэкӏащ. Икӏи, адыгэ гъавэхэкӏ зэрыхъурэ хьэмрэ гуэдзымрэ зыкӏи къыкӏэрыхуркъым. Тхыдэмкӏэ щӏэныгъэлӏхэм къызэралъытэращи, адыгэ лъэпкъым хум пщӏэшхуэ хуищӏу къекӏуэкӏащ. Ди лъэпкъым куэд щӏауэ къыдокӏуэкӏ. Хугукӏэр лъэнкӏапӏэщ, жиӏэу мыпхуэдэ псалъэжь. Абы кърагъэкӏыр хум пщӏэшхуэ хуащӏу, узыншагъэрэ къарурэ къозыт шхыныгъуэу къалъытэри аращ. Адыгэ лӏакъуэ псори мы гъавэхэкӏ лӏэужьыгъуэм зэреджэр хущ, ауэ шапсыгъхэми, абазэхэхэми, бжьэдыгъухэми, кӏэмыргуейхэми гъавэ жаӏэ. Хугум къэуату процент пщыкӏутхум нэс къуетыр, крахмалу хыщӏрэ бгъум нэс къует, дагъэуи процентиплӏым хуэдиз хэлъщ. Хугум адыгэхэм шхыныгъуэу къыхащӏыкӏым и бжыгъэр инщ. Уеблэмэ, пӏастэ, хьэнтхъупс къебжэкӏыну щӏэбдзэмэ, гугъуохь. Хьэтыкъ, хьэлӏамэ, мэжаджэ, хьэлыуэ, тхъурымбей, пӏастэ лъалъэ, шыпс, жэмыкуэ, нэгъуэщӏ адыгэ шхыныгъуэхэри. Адыгэ ӏэнэм пӏастэм увыпӏэ пажэ щиубыду къокӏуэкӏыр. Арагъэнущ ӏэнэм къытрагъэувэ шхыныгъуэхэми шыгъу-пӏастэкӏэ щӏеджэр. Шхыныр шхэн яуха нэужь, щытэджыжкӏи фи шыгъу-пӏастэр убагъуэ жаӏэу къокӏуэкӏыр. Гу лъытапхъэщ адыгэхэм къатхэсурэ къекӏуэкӏа лъэпкъхэм хугум къыхащӏыкӏ шхыныгъуэ куэд дыдейхэм ещхьу зэращӏым. Ди фӏэщыгъэцӏэхэри я бзэм хыхьауэ зэрыщытым. Псалъэм папщӏэ, пӏастэ псалъэр къэрэшейхэми, балъкъэрхэми, абазэхэми, осетинхэми къагъэсэбэп бастэ псалъэр. Къэпсэлъыкӏэр иӏэу. Абхъазхэм абыстэ жаӏэ, убыххэм быты, бэтэ жаӏэ. Урысыбзэм и терскэ диалектым къыщапсэлъ паста, крутая, пшёная каша, которую режут на куски и подают вместо хлеба к рыбе жаӏэ. Адыгэбзэм хэтщ пӏастэ псалъэпкъыр иӏэу псалъэ зэмылӏэужьыгъуэ куэд, пӏастапхъэ, пӏастэ лъалъэ, пӏастэ гъэфӏ, Пӏастэ дэшх. Уеблэми фразеологизми диӏэщ. Псалъэм папщӏэ, пӏастэ мыгъуэ егъэшхын, пӏастэ шхыуэ дунейм темытын, пӏастэ гъэф хъужауэ жаӏэу. Лаурэ, а жыпӏахэм пэж дыдэ, пэж дыдэщ. А. Адыгэхэм я деж ирахщ абыми пӏастэ псалъэр ди гъунэгъу лъэпкъхэм къащтащ. Ауэ фщӏэуэ пӏэрэ пӏастэ псалъэр езы адыгэбзэм къызэрыщымыхъуар? Дэ десащ а пӏастэ псалъэр илъэс мин бжыгъэ куэд хъуауэ адыгэм къыддогъуэгурыкӏуэри, дыдейуэ къытщыхъужауэ дэри дропсалъэ. Ауэ адэ жыжьэу уӏэбэжу щытмэ, мы пӏастэ псалъэр пасэрей алыджхэм я деж къыщежьауэ щыта. Пасэрей алыджыбзэм хэт паста псалъэр абыхэм пыщӏэныгъэ адыгэхэм яхуаӏэу щытати, ар къащтэщ абыми, дэ ди бзэм хэшыпсыхьыжа. Ноби итальяныбзэм Макарон лӏэужьыгъуэ къигъэлъагъуэу пасто, паста жаӏэу ар къагъэсэбэп. А псалъэри къыщежьар пасэрей алыджхэм я дежщ. Иджы Кавказым а пӏастэ къизыхьар адыгэхэра, адыгэхэм я деж ди гъунэгъу лъэпкъхэм ар къыщащтэщ абыми, ноби къагъэсэбэпу щытщ. Иджы къащтар абы и фӏэщыгъэцӏэ къудейракъым. А пӏастэр зэращӏ, зэрапщэфӏ щӏыкӏэри Псалъэм и гъусэу къащтащ. Иджы нэгъуэщӏ псалъэ ди гъунэгъу лъэпкъым къагъэсэбэпу хэт къихутэфа, абы и гугъу хэт къытхуищӏын? Псалъалъэхэм зэрыщыслъэгъуамкӏэ, лыбжьэ псалъэр осетиныбзэми къэрэшеибзэми хыхьауэ хэтщ. Лыбжьэр ар адыгэ лъэпкъ шхыныгъуэщ. Адыгэхэм япэ дыдэ ӏэнэм яхьу щытар лыбжьэщ. Терминыр дэ дызэригугъэмкӏэ лыбжьэн глаголым къытекӏащ. Къэбэрдей-шэрджэсыбзэм шхыныгъуэ куэд диӏэщ лыбжьэ псалъэм къытекӏауэ. Абыхэм ящыщ къезбжэкӏыну сыхуейщ. Лыцӏыкӏу лыбжьэ, лыгъулыбжьэ, джэд лыбжьэ, бжьын лыбжьэ, нэгъуэщӏхэри. Каринэ, пэж дыдэу гу лъыптащ. Къэрэшей-балъкъэрыбзэми, осетиныбзэми, адыгэбзэм къыхахщ абыми лыбжьэ псалъэ къащтащ. А псалъэр балъкъэрыбзэм зэмылӏэужьыгъуэу къыщапсэлъ. Либжа, либжей, илибжей, илабжа жиӏэу. Осетиныбзэм ливзэ жиӏэущ ар зэрыхыхьар. Лыбжьэ псалъэм нобэ адыгэбзэм щиӏэ мыхьэнэр тӏэкӏу зэхъуэжа хъуауэ щытщ. Пасэм адыгэбзэм лыбжьэ жиӏа нэужькӏэ къигъэлъагъуэу щытар шыпс мыхьэнэ зиӏэт. Абы къегъэлъагъуэ джэд лыбжьэ жыпӏа нэужькӏэ, лы цӏыкӏу лыбжьэ жыпӏа нэужькӏэ, бжьын лыбжьэ жыпӏа нэужькӏэ. Иджы лыбжьэ псалъэр лы лыбжьэ жаӏэу щыта. Ауэ лы ӏыхьэр тӏэу къытригъэзэжу хэт абыи, япэм дежым дей къыщыкӏуэ лы ӏыхьэр дэхуэжщ абыми, лыбжьэ жиӏэу къагъэсэбэп хъуащ. Ауэ ди зэманым лыбжьэ псалъэр и мыхьэнэр тӏэкӏу зэхъуэкӏа хъуауэ къакӏуэми, абы ар адыгэбзэ зыщӏэ псомикӏи къагуроӏуэ. Икӏи ар дэтхэнэ адыгэми пасэрей ӏэнэм япэ дыдэ гу зэрылъыптащи, къахьу, абыкӏэ шхыныр къыщӏадзэу щыта. Ну, куэдым ятхыж, адыгэхэм я деж къэкӏуа щӏэныгъэлӏ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм къыщыщӏэдзауэ ятхыжахэми, нобэ дэри гу зэралъыттэкӏэ, адыгэм нэхъ пасэу ӏэнэм яхьыр лы хуэдэ шхыныгъуэхэр яхь. Урысхэм ещхьу хьэнтхъупсхэкӏхэр япэ яхьу, итӏанэ лыр къыкӏэлъыкӏуэу щыткъым. Абы дэ ди адэжьхэм къащӏэна хабзэр нобэми ди деж хъума щыхъуу къогъуэгурыкӏуэ. Нэгъуэщӏ шхыныгъуэ зыбжани ди гъунэгъу лъэпкъым къагъэсэбэп. Адэкӏэ хэт къыжиӏэн абы теухуауэ? Къэрэшей-Балъкъэр псалъалъэм къыхэсхащ хантус псалъэр. Ар адыгэбзэкӏэ хьэнтхъупс жыхуэтӏэр арщ. Ди зэманым адыгэхэм хьэнтхъупс лӏэужьыгъуэ зыбжанэ ягъэхьэзыр. Псалъэм папщӏэ, хьэ хьэнтхъупс, хугу хьэнтхъупс, нартыху хьэнтхъупс, джэрш хьэнтхъупс, нэгъуэщӏхэри. Езы псалъэм и этимологием къызэрыджиӏэмкӏэ, япэ дыдэу ягъэхьэзыру щӏадзар хьэм къыхэщӏыкӏа хьэнтхъупст. Ари къыдгурегъаӏуэ хьэнтхъупс псалъэр езыр ӏыхьищу зэрызэхэтыр. Япэ ӏыхьэр хьэ. Ижь-ижьыж лъандэрэ адыгэхэм къагъэкӏыу щытащ, урысыбзэкӏэ жытӏэмэ, ячмень. Етӏуанэр тхъу, иджы зи гугъу тщӏыр тхъу гъэвэжащ. Ещанэ ӏыхьэр псы. А лъабжьищыр зэхыхьэри, хьэнтхъупс псалъэр къагъэщӏыжауэ аращ. Аминэ зэрыжиӏащи, хьэнтхъупс псалъэр адыгэбзэм къыщыхъуащ икӏи ар ди гъунэгъу къэрэшейхэми балъкъэрхэми къагъэсэбэп. Ауэ фщӏэну сыхуей, къэрэшей-балъкъэрыбзэм елэжьа щӏэныгъэлӏ зыбжанэм ар адыгэ псалъэу жаӏэну хуейкъым. Псом хуэмыдэу къэрэшей бзэм теухуауэ тхылъ куэд зытха профессор Хабичев Мухаммад и лэжьыгъэхэм мыпхуэдэу щетх. Къэрэшей-балъкъэрыбзэм хэт хантус жыхуиӏэ псалъэр тыркубзэхэм къыщыхъуауэ къэлъытэн хуейщ, жи. Абы щхьэусыгъуи къелъытэ. Ар ӏыхьитӏу егуэш. Хант, абы пегъэувэж ус жыхуиӏэ псалъэр. Иджы хант псалъэри ус псалъэри балъкъэрыбзэм хэткъым. Ауэ модэ монголым я бзэм мэӏэбэ, казахым я бзэм мэӏэбэри, иджы монголыбзэкӏэ ус жыпӏэу щытмэ къэпӏуэта нэужькӏэ псы къикӏыура. Езы тыркубзэхэм дежым де псы къызэрыкӏыр су жаӏэура. А су жыхуиӏэм сымрэ умрэ зэблэгъэувэкӏауэ монголыбзэ къыщегъуэтри, а хант жыхуиӏэ псалъэм ар пегъэувэжри, мис жи, ар тыншу дыкъоджэф тыркубзэхэмкӏэ. Мо къэзахъыбзэм хэт Хант жыхуиӏэм дежым де шхын къыщокӏ, мокӏэ монголыбзэм уӏэба нэужькӏэ, ус жиӏа нэужькӏэ псы къокӏ. Ахэр къэплъытэу щытмэ, хантус жыхуиӏэ псалъэр къэрэшей-балъкъэр псалъэу къэлъытэн хуейщ икӏи адыгэхэм а псалъэр дэ къытӏахауэ собж. Иджы мыбы кӏапсэ зыпикъум ещхьщ. Адыгэ бзэщӏэныгъэлӏхэм къалъытэ хьэнтхъупс псалъэр адыгэбзэм къыщыхъуауэ. Мокӏэ тыркубзэм елэжьахэм къалъытэ ар я бзэм къыщыхъуауэ. Ауэ мыбы фӏэкӏыпӏэ зимыӏэу щыӏэра? Адыгэ псалъэр ӏыхьищу зэхэтщ, хьэ, тхъу, псы. Икӏи абы и мыхьэнэхэр зэпыбгъэувэжа, зэпыбгъэувэжа нэужь къегъэлъагъуэ ар адыгэбзэм къыщыхъуауэ зэрыщытыр. Ар къэрэшей-балъкъэрыбзэм къыщыхъуауэ зэрыщытауэ щытамэ, езыхэм я жыӏэкӏэм тету псы мыхьэнэр ус жиӏэу зыми жиӏэнутэкъым, зэрыжаӏэнур су жиӏэут. Езыхэм псы зэрыжаӏэращ. Ауэ езы къэрэшей-балъкъэрыбзэми елэжьахэм зыбжанэ яхэтщ. Ар дэ ди псалъэкъым, атӏэ ар адыгэхэм я деж къитхаш жаӏэу жызыӏэ. Псалъэм папщӏэ, Хаджилаев Хьэжмурат ауэдэщ, Мусукаев Борис ауэдэщ. Абыхэм я лэжьыгъэм уриплъа нэужькӏэ пэж дыдэу къалъытэри жаӏэ, дэ ди псалъэкъым, мыр адыгэхэм я деж къыщытщташ жаӏэ. Ауэ бзэм уелэжькӏэ пцӏы жыпӏэу, уэ уимыпсалъэ уи лъэпкъым ей пщӏыну ухэткӏэ абы жыжьэ унихьэсынукъым. Апхуэдэу умыщӏэххэу мылым утришэнкӏэ хъунущ. Иджыри мыдей фэри фыкъыхузоджэ. Дэтхэнэ псалъэр жыфӏа нэужькӏэ, псалъэр щызэпкърыфх нэужькӏэ, адыгэхэм дэ ди псалъэр дэ дыдейщи, ар нэгъуэщӏми евмыт, хамэ псалъэм и псалъи дэ дыдейуэ къыщӏевгъэдзыну фхэмыт. Мыбы нобэ ар пэжу фэ къыщӏевгъэдзыну щхьэкӏэ зэман дэкӏынурэ, а псалъэр зейр наӏуэ хъунущ. Аращи, псом я щхьэжыр пэжым тетыныра. Лъэпкъитӏ щыхъукӏэ, лъэпкъищ щыхъукӏэ, абыхэм зэхущытыкӏэ ӏэджэ яӏэщ. Ауэ пэж жыпӏэу щытмэ, дэ дыдейр абыхэм къащта куэд мэхъу, езыхэм къеӏытхар нэхъ мащӏэщи, дэ ди псалъэу абыхэм къатщтар дызэрипсалъэр кӏий хэмылъу, зэдауэ хэмылъу, щапхъэхэмкӏэ къэвгъэлъэгъуэфу, ар ӏуэрыӏуатэм дей фынэсу, Бзэщӏэныгъэм и деж лъабжьэ фщӏырэ дэ дызэрипсалъэр къэвгъэлъэгъуэфу нэхъыфӏу къыщӏэкӏынущ. Нэгъуэщӏ хэт сыт хуэдэ псалъэ къигъуэтауэ пӏэрэ? И гугъу къытхуэщӏыт. Сэ нобэ зи гугъу фхуэсщӏынур хьэлӏамэр, шхыныгъуэращ. Мы хьэлӏамэ псалъэр нартыху, ар езы бзэ, бзэм езым нэгъуэщӏ кавказыбзэ куэдми, тыркубзэми ящыщ зыкъомми хэтщ. Псалъэм папщӏэ, адыгеибзэм хьэлыпӏамэ, урысыбзэкӏэ жытӏэнщи, вареная лепешка из кукурузной муки, нэгъуеибзэм катлама, пышка из пресного теста, къэрэшей-балъкъэрыбзэм къэтлама, хатлама, тонкая слоеная лепешка, тэтэрыбзэм катлама, чувашыбзэм хутлами, шэшэныбзэм къотлам, ингушыбзэм Хьэлтӏам, галушка, абхъазыбзэм ахьэмпӏал, абазэбзэм хьэмпӏал, вареная кукурузная лепешка, осетиныбзэм хайтӏамое. Мыбы нэхъ зи гугъу нобэ сэ сщӏыну сызыхуейр осетиныбзэм хыхьа, осетиныбзэм къищта мис а ди дэ ди хьэлӏамэ псалъэр, абы и гугъу нэхъ сщӏыну сыхуейт. Мы хьэлӏамэр къызэрыбгурыӏуэныр, Мыр къызыхэщӏыкӏар езыр нартыху, ху, хьэжыгъэм къыхэщӏыкӏа хьэлу гъэва жиӏэура. Адыгэбзэм хьэлӏамэр нартыхуми хуми къыхащӏыкӏыу щытащ икӏи абы аращ ар къэзышар. Нартыху хьэлӏамэ, ху хьэлӏамэ жытӏэныр къызыхэкӏар мис а хьэжыгъэ къызыхэщӏыкӏам теухуауэ, мис апхуэдэу пыгъувэныр ара къызыхэкӏар. Хьэлӏамэр езыр щӏакхъуэ папщӏэу хуабэуи щӏыӏэуи яшх, гъэшхэкӏми лыхэкӏми дэщӏыгъуу. Хьэлӏамэпсми шэ е шатэ хэкӏауэ езы хьэлӏамэм драф. Хьэлӏамэпс, хьэлӏамэпсым теухуауэ осетиныбзэм зэрыжиӏэр мыпхуэдэущ, Хайтӏамуи дон жи. Хайтӏамуи дон жиӏэмэ, дон жиӏэмэ осетиныбзэкӏэ псы жиӏэура. Дэ калькированием ещхьу дэ хьэлӏамэпс зэрыжытӏэм хуэдэу доныр езым осетиныбзэм езым и бзэкӏэ пигъувэжауэ дон жиӏэу пигъувэжауэ апхуэдэу щытура. Мыбы и этимологием теухуауэ иджырей бзэщӏэныгъэм зытемыхуэу зэныкъуэкъуныгъэ тӏэкӏуи хэту еплъыкӏэ куэд щыӏэщ. Балъкъэр Борис зэрыжиӏэмкӏэ, псалъэр къытекӏащ хьэ морфемэ лъабжьэм икӏи адыгэбзэм адрей лъэпкъхэм къыхахащ. Хабичев псалъэр къэрэшей-балъкъэрыбзэм къыщыхъуауэ етхыр икӏи а бзэм къыхахыу адрей кавказыбзэхэм къащтауэ. Адыгэ псалъэжьхэри, псалъафэхэри диӏэщ хьэлӏамэ псалъэм теухуауэ. Мыуэду жаӏэ, хьэлӏамэ гъэва жаӏэ, хьэлӏамэ гъэва уощӏэ уэ жаӏэу, мис апхуэдэу псалъафэ яӏэщ адыгэхэм. Хьэлӏамэ къакӏуэмэ, кӏэфий нэкӏуэнщ, жи. Мы псалъэр адыгэбзэм адыгэбзэми къыщымыхъуами ди гъунэгъу осетиныбзэм хэт Хайтӏламэ лепёшка из кукурузной муки, сварённой в супе. Адыгэбзэм къызэрыхахар бзэщӏэныгъэлӏхэм ягъэнэӏуащ. Иджы абы арэзы тохъуэ езы осетинхэри, езы осетин бзэщӏэныгъэлӏхэри абы апхуэдэу адыгэбзэм къызэрыхэкӏар абы щыхьэт техъуэ апхуэдэу щытщ. Уи къэпсэлъэныгъэм хъарзынэу щыжыпӏащ хьэлӏамэ псалъэм теухуауэ бзэщӏэныгъэм зэдауэ зэрыщыӏэр. Адыгэхэм ящыщ куэдми жаӏэ, я лэжьыгъэхэми щатх хьэлӏамэ псалъэр адыгэбзэм къыщыхъуаш жари. Ахэр щызыгъауэр абы и пэм къит хьэ жыхуиӏэ ӏыхьэр адыгэбзэм шхыныгъуэ куэдым зэрыхэтра. Хьэкъурт, хьэжыгъэ, хьэнтхъупс псалъэхэм ещхьу, ауэ дей къыжыӏэн хуейщ, мы псалъэр тыркубзэхэм къыщыхъуа. Иджы тыркубзэхэм ар зэрыжаӏэр къатлама жаӏэущ. Къат жиӏа нэужькӏэ зэтелъ жиӏэу къикӏыура. Ауэ адыгэбзэм ар къыщищтэм, езым и бзэ хабзэм къригъэтӏасэщ абыми, къат жыхуиӏэ ӏыхьэр хьэ жыхуиӏэ ӏыхьэмкӏэ зэрихъуэкӏыжщ абыми, къигъэсэбэп хъуа. Икӏи, Сакинати къызэрыхигъэщащи, ди гъунэгъу осетинхэм ар адыгэхэм я деж ирихыжа. Мыбдежым къыхэзгъэщыну сыхуейт нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъуи. Мы псалъэм мыхьэнэ зэхьэкӏа иӏэу адыгэбзэм къыщокӏуэ. Сакинат щыжиӏами къыхэща хьэлӏамэ гъэва жери. Абы сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэ иджы? Мы хьэлӏамэ гъэва жыхуиӏэм мыхьэнэ зэхьэкӏауэ адыгэбзэм щиӏэра? Ущымыгугъ жыхуиӏэ мыхьэнэр иӏэу къыщагъэсэбэп. Иджы нэхъ пасэм щыгъуэ хабзэ щыӏэу щыта. Зы лъэпкъым щыщ щӏалэм нэгъуэщӏ лъэпкъым я деж игъакӏуэт лъыхъу, абыхэм я хъыджэбзым лъыхъуэну. Лъэпкъым абдежым дэ игъэкӏуам щыщу я лъэпкъым щыщ цӏыху цӏэрыӏуэхэр е я къуажэ, я гъунэгъу дэс зи цӏэ фӏыкӏэ ӏуа лӏыхэр къыхишти, ар здэкӏуа унагъуэм хьэуэ къыхамыгъэкӏыфыну хуэдэу епсэлъэну игъакӏуэти, унагъуэ здэкӏуам жиӏэт. Дэ щӏалэ диӏэщ, ар щӏалэфӏщ, и къэшэгъуэ хъуащ, фэ хъыджэбз фиӏэщ, фи хъыджэбзым и къэшэгъуэ дахэщ. Ди щӏалэм фи хъыджэбзыр къивгъашэрэ благъэ дызэхуэхъуауэ щытам ди гуапэт, жари. Хъыджэбзыр зей унагъуэм занщӏэу паупщӏу жэуапи къраттэкъым. Хъунщ, фыкъызэрыкӏуа къудейм щхьэкӏэ дыгуфӏащ, занщӏэу фыдот ди хъыджэбзыр жаӏэт. Дегупсысынщ, зы тхьэмахуэ пӏалъэу фыдотри, къытевгъэзэж жаӏэти, къыдагъэкӏыжырт. Унагъуэр зэчэнджэщыжти, хьэуэ, дэ ауэдэ благъэ дыхуейкъым, ар дигу ирихькъым, жаӏэу, Къыхагъэщауэ щытмэ, ӏэнэ къагъэувам хьэлӏамэ ягъавэти къытралъхьэрт. Лъыхъу къэкӏуахэм ӏэнэм къызэрысу а хьэлӏамэ гъэвар телъу ялъэгъуа нэужькӏэ я щхьэ къыфӏэхут, я пэ къыпылэлт. Дэ дыкъыщӏэкӏуа ӏуэхум къикӏын щыӏэкъым, жаӏэт. Икӏи абдежым ӏэнэ къагъэувам. телъ ерыскъыхэр здашхт, здефэти, зэбгрыкӏыжт. Лъыхъу къэкӏуахэми къагурыӏуэт а хьэлӏамэ гъэвамкӏэ псалъэмакъи ирашажьэми, къикӏынышхуэ зэрыщымыӏэр. Апхуэдэукӏэ зэбгрыкӏыжу щыта. Ари а хабзэ, адыгэхэм ди къыщежьа хабзэри, къэрэшейхэми балъкъэрхэми къащтэщ абыми, нобэ къыздэсми а хабзэр балъкъэрхэм къагъэсэбэпу щытщ. Адыгэхэм хабзэ дгъэкӏуэдыжа, ауэдэу хьэлӏамэ гъэвар лъыхъу къэкӏуа нэужьи тралъхьэжкъым, атӏэ зэрыхуэмейр псалъэкӏэ жраӏэр хагъэщ, ауэ дэ ди къыщежьа хабзэр балъкъэрхэм я деж ноби къыщокӏуэкӏыр. Адэкӏэ хэт? Мэжаджэ. Нэхъ пасэм щыгъуэ адыгэхэм ягъэхьэзыру щытащ ху мэжаджэ зэмылӏэужьыгъуэ куэд, ауэ абыхэм я нэхъыбэр ди деж къэсакъым. Псалъэ щызэхуэтхьэсым нэхъыжьхэм дызэреупщӏамкӏэ, дызэреупщӏамкӏэ адыгэхэм япщэфӏу щытащ ху мэжаджэ джэдыкӏэ хэлъу, ху мэжаджэплъ жаӏэу. Ди зэманым мэжаджэр нэхъыбэу къызыхащӏыкӏыр нартыху хьэжыгъэрщ. Мэжаджэр ӏыхьитӏу зэхэлъщ, мэжа, джэ. Япэ ӏыхьэр къызыхэщӏыкӏар абхъазыбзэм амажгъуэ жыхуиӏэ псалъэращ. Джэр суффиксщ. Ар ди адыгэ псалъэхэм нэгъуэщӏуи укъокӏуэ, псалъэм папщӏэ зэрыджэ. Щыӏэцӏэр адыгеибзэм зэрыхэтыр мэджадж жиӏэущ. Зэпкърытх псалъэм и этимологиер къыщыпхутэкӏэ гу лъытапхъэщ нэгъуэщӏыбзэми абы узэрыщыхуэзэм. Нэгъуеибзэм мажек, балъкъэрыбзэм мажеге. Унэлӏокъуэ Вячеслав зэритхамкӏэ, нэгъуейхэми балъкъэрхэми псалъэр ди адыгэм къыхахауращ. Мэжаджэ жыхуиӏэ псалъэр гу зэрылъыптащи, нэгъуеибзэми, къэрэшей-балъкъэрыбзэми, адыгэбзэм къыхахри хыхьащ. Ауэ езы мэжаджэ и синониму нобэ иджыри ди бзэм хэтщ нэгъуэщӏ псалъэхэри. Псалъэм папщӏэ, Аруан районым щыпсэухэм а псалъэм и пӏэкӏэ къагъэсэбэп хьэлу жари. Бахъсэн куейм щыӏэ щыпсэухэм нэхъыбэу жаӏэ чыржын. Джылахъстэнейм исхэм абы а псалъэм и пӏэкӏэ жаӏэр хьэтыкъ жыхуиӏэра. Иджы Къэбэрдейр цӏыкӏущ икӏи дымащӏэщ, ауэ а зы псалъэм щхьэкӏэ псалъиплӏу, куей къэсыхункӏэ зэтемыхуэу къыщыкӏуэр гъэщӏэгъуэнщ. Мэжаджэ, хьэтыкъ, хьэлу, чыржын жиӏэу а псори яӏэр зы мыхьэнэщ, зы купщӏэщ, ауэ псалъиплӏкӏэ Къэбэрдейм къыщыӏуэта мэхъу. Хэт адэкӏэ и гугъу къытхуищӏын къэвгъуэта псалъэхэм? Хьэлыуэ. Хьэлыуэр хугу хьэжыгъэм, тхъум, фошыгъум къыхащӏыкӏ шхыныгъуэщ. Япэхэми ещхьу ди зэманым хьэлыуэ шхыныгъуэхэм адыгэхэм я гъащӏэм увыпӏэшхуэ щеубыд. Нобэ гуфӏэгъуэ ӏэнэ зыгъэув адыгэхэм яхэту къыщӏэкӏынкъым хьэлыуэ къэзымыщтэ. Гузэвэгъуэм и дежи адыгэхэм хьэлыуэ ящӏ, сэдэкъэуэ ягуэш ӏыхьэм халъхьэ. Псом хуэмыдэу хьэлыуэ ӏэнэм адыгэм мыхьэнэшхуэ ират, лъэтеувэ щащӏкӏэ. Хабзэ зэрыхъуащи, хьэлыуэ ӏэнэм хьэпшып цӏыкӏуфэкӏухэр тралъхьэри сабий хагъадэ. Абы къыхиха хьэпшыпыр ӏэщӏагъэ хуэхъуну къалъытэу. Абы иужькӏэ хьэлыуэ ӏэнэм техъуахъуэурэ яупщӏатэ лъэтеувэм кърихьэлӏахэм хуагуэшри яшх. Иджырей зэманым хьэлыуэ лӏэужьыгъуэ куэд щагъэхьэзыр хъуащ адыгэ пщэфӏапӏэм псалъэм папщӏэ, нартыху хьэлыуэ, Хуэрэджэ купщӏэ зыхэлъ хугу хьэлыуэ, хьэлыуэ фӏыцӏэ, гуэдз хьэлыуэ, джэш хьэлыуэ, нэгъуэщӏхэри. Псалъэм и къэхъукӏэкӏэ епхащ хьэрыпыбзэм хэт халва щыӏэцӏэм. Терминыр бзэ куэдым хыхьащ, урысыбзэм, адыгеибзэм, абхъазыбзэм, абазэбзэм. Къэрэшей-балъкъэрыбзэм и мыпсалъэхэм псалъэр адыгэбзэм къыхахащ. Ди гъунэгъу къэрэшей-балъкъэрхэми осетинхэми бэджынэ жаӏэу псалъэ къагъэсэбэпу щытщ. А ижь-ижьыж лъандэрэ къэгъуэгурыкӏуа шхыныгъуэм гу лъыфтауэ пӏэрэ зыгуэрым? Хэт къилъэгъуауэ пӏэрэ а псалъэр? Зи гугъу тщӏы бэджынэр иджырей адыгэбзэм щӏагъуэу къагъэсэбэпкъым. Адыгэ унагъуэхэми бэджынэр щагъэхьэзыру дыщыгъуазэкъым. Гъэщӏэгъуэныращи, адыгэ псалъэ бэджынэр Осетинхэми, балъкъэрхэми, къэрэшеибзэхэми къызэращтаращ иджыри къыздэсым къагъэсэбэп зэрыадыгэ псалъэр хамыщӏыкӏыу. Псалъэм и этимологиер минрэ щибгъурэ хыщӏ гъэм къахутащ профессор Балъкъэр Борисрэ щӏэныгъэлӏ Абыдэ Мухьэбрэ. Абыхэм зэратхамкӏэ, бэджынэ псалъэр ӏыхьитӏу зэхэтщ, бэдж, паук, нэ, глаз. Зэрыжаӏэмкӏэ, метафорэ щытыкӏэу иӏэу къэхъуащ бэджынэ псалъэм. Бэджынэр щагъавэм деж абы къыдрихьей тхъурымбэ цӏыкӏухэм бэджынэм и нэм ещхьти, бэджынэ фӏащащ. Адыгэбзэм хэтщ Хъуэжэ и бэджынэу заӏыщӏащ жыхуиӏэ псалъэжьым хъыбар къытращӏыкӏыжауэ. Хъуэжэ хьэщӏапӏэ кӏуати, игъащӏэм имылъэгъуа бэджынэр ирагъэфат. Бэджынэр Хъуэжэ игу ӏейуэ ирихьати, и пщэфӏыкӏэмрэ и цӏэмрэ жраӏэри яутӏыпщыжащ. Хъуэжэ псалъэр щымыгъупщэжын щхьэ, бэджынэ, бэджынэ жиӏэурэ ирикӏуэт. Арати, здрикӏуэм Хъуэжэр цӏантхъуэри джэлащ, бэджынэ псалъэри щыгъупщэжащ. Къепэзэзэхыу Хъуэжэ здэщысым шу гуп блэкӏт. Арати, Хъуэжэ гу лъатэри къэувыӏащ. А, Хъуэжэ, сыт къэхъуар, зыгуэр пфӏэкӏуэдауэра, жари еупщӏащ. Хъуэжэ, си гуапэщ фыкъызэрувыӏам щхьэ, гу зэрылъыфтам щхьэ, жиӏащ. Дыщэ кӏанитӏ сфӏэкӏуэдащ, мы ятӏэм деи къэзыгъуэтыжым зы дыщэ кӏанэр естынущ, жери жриӏащ. Шум, шухэр шым къепсыхри, лъыхъуэн щӏадзащ дыщэ кӏанэм. Нтӏэ, мыкӏуэдар ягъуэтыжынт. Лъыхъуэурэ лъыхъуэурэ ятӏэр зэӏащӏэпати, зы лӏыр къэпсалъэри жеӏэ, А, Хъуэжэ, мы ятӏэр бгъащӏэурэ бэджынэ дыбгъэщӏащ, жери, Хъуэжэ къэтэджыжри, А, къэсщӏэжащ, бэджынэ, бэджынэ, жиӏэурэ ежьэжащ. Къэрэшей-Балъкъэр псалъалъэм фыщриплъэм, абы хэту фымылъэгъуауэ пӏэрэ кхъуейжьапхъэ жиӏэу? Гу лъыфта апхуэдэ псалъэ? Кхъуейжьапхъэр словарым зэритыр адыгэ шхыныгъуэу шатэм нартыху хьэжыгъэ хаудэурэ джэдыкӏэ хакъутэ, кхъуэлъалъэ хапӏытӏэжри, тхъу къыщӏидзыху ягъавэ. ӏэнэм пщтыру пӏастэ гъувэу къытрагъэувэ хабзэщ, беслъэней диалектым къызэрагъэсэбэпыр Кхъуейжьэ псалъэу апхуэдэу жаӏэ. Езы псалъэ кхъуейжьапхъэр ӏыхьищу зэхэтщ, кхъуей, жьэ, пхъэ. Кхъуей жиӏэмэ, сыр, жьа жиӏэмэ, печёный жиӏэу аращ, жареный. Пхъэр адыгэбзэм къагъэсэбэп къызыхащӏыкӏ, къызыхащӏыкӏ къигъэлъагъуэу. Абазэбзэм къыхощ мы шхыныгъуэр кхъуеймрэ шатэмрэ къыхащӏыкӏыу, ауэ нэгъуэщӏ фӏэщыгъэцӏэ иратауэ ашвыдж жаӏэ. Дэ ди кхъуейжьапхъэр зэрадзэкӏыжри балъкъэрыбзэ къэрэшейм къащтащ бишлакъ биширген жыхуаӏэр. Кхъуей бишлакъ биширгеныр жьа жыхуиӏэ жарится печься жыхуэтӏэр. Нобэ шхыныгъуэ вгъэхьэзыру къыздэфхьахэм хьэлыгъуанэ солъагъу яхэлъу. Цӏыкӏууи инуи лӏэужьыгъуитӏ хъууэ телъщ. Хьэлыгъуанэ псалъэри бзэ гуэрым хыхьауэ пӏэрэ? Хэт къыджиӏэфын? Къэрэшей-балъкъэрыбзэ псалъалъэм къыхэсхащ хьэлыгъуанэ жыхуиӏэ псалъэр. Тхьэгъум ещхьу гуэдз хьэжыгъэ тхьэвым къыхащӏыкӏ адыгэ шхыныгъуэщ. Сабий зыщӏэс унагъуэхэм куэду япщэфӏу щытащ, шейдефэуи ӏэнэм трагъэувэрт. Ди зэманым адыгэ унагъуэхэм щапщэфӏу куэдрэ ущрихьэлӏэжыркъым. Хьэзыру тыкуэнхэм щӏэлъщ, бэзэрхэми телъщи, макӏуэри къащэху. Ауэ и ӏэфӏагъкӏи, и щабагъкӏи, и къэуатагъкӏи нэхъ пасэм адыгэ пщафӏэхэм щагъэхьэзыру щыта хьэлыгъуанэхэм жыжьэуи ещхьыжыркъым. Хьэлыгъуанэ псалъэ зэхэлъыр лъабжьэ хуэхъуащ хьэлу щыӏэцӏэр. Ар адыгэ псоми къагъэсэбэпу щытащ щӏакхъуэ мыхьэнэ иӏэу. Ауэ нобэ кӏахэбзэм и закъуэщ къызыхэнар. Балъкъэрыбзэм псалъэ хэтщ хамиши жиӏэу, шатэ мыхьэнэ иӏэу. Балъкъэрыбзэм елэжьахэм а псалъэр я бзэм къызэрыхэмыкӏам ятхащ. Дэ дызэреплъымкӏэ, ар епхащ адыгэбзэм хэт шащхьэ жыхуиӏэ псалъэм. Адыгэхэр апхуэдэу йоджэ шэм и щхьэм къытрищӏэ ӏув маем. Псалъэр ӏыхьитӏу зэхэтщ, шэ, абы и щӏыӏу жиӏэу. Къэрэшейхэм а псалъэм и мыхьэнэр я бзэкӏэ зэрадзэкӏыжри, сют башы жаӏэу къапсэлъу щӏадзащ. Сют жиӏэмэ, шэ мыхьэнэ жиӏэу аращ, Баш жыхуиӏэм щхьэ къегъэлъагъуэ. Пэж дыдэу гу лъыптащ къэрэшейхэм шащхьэ псалъэр я бзэкӏэ къагъэсэбэп зэрыхъуам. Апхуэдэ псалъэу къэрэшейхэм, балъкъэрхэм жаӏэр мащӏэкъым. Псалъэм папщӏэ, фошыгъу нобэ жыхуэтӏэ псалъэр балъкъэрхэм къапсэлъ бал туз жиӏэу. Бал жиӏэу щытмэ, фо мыхьэнэ иӏэщ, Туз жиӏэм шыгъу жиӏэу къигъэлъагъуэу аращ. Фошыгъу псалъэр езыхэм я бзэкӏэ къаӏуэтэж хъуащ. Адрей тыркубзэхэм бал туз жыхуиӏэ псалъэр яӏэкъым, атӏэ фошыгъу мыхьэнэр абыхэм зэрыжаӏэр сикер, шикер жиӏэущ. Абы къегъэлъагъуэ фошыгъу псалъэр балъкъэрхэм ди деж зэрырахар, ауэ я бзэкӏэ балтуз жиӏэу къаӏуатэу щытми. Хэт сыт хуэдэ псалъэм тепсэлъыхьын иджыри? Къэрэшей-балъкъэрыбзэм хыхьа адыгэ шхыныгъуэхэм ящыщщ мэрзейр. А псалъэр абыхэм къащтащ мырзай къэпсэлъыкӏэр иӏэу. Ижь-ижьыж лъандэрэ адыгэхэм пхъэгулъым, хуэрэджэм, къыпцӏэм, пыжьым къыхащӏыкӏыу щытащ мэрзейр. Пхъэщхьэмыщхьэр зэхапӏытӏэрэ пӏащӏэу ягъэтӏылъыжырти, дыгъэ мащӏэ тепсэу ягъэгъурт. Ар шейхэдзэуи къагъэсэбэпырт, сабийхэми ӏэфӏыкӏэ папщӏэу иратырт. Ди зэманми мэрзей лӏэщӏыгъуэ куэд щыӏэу ящӏ. Къэрэшей-балъкъэрыбзэм хыхьащ тхъурымбей жыхуиӏэ псалъэр. Ар адыгэ шхыныгъуэщ. Фыгу хьэжыгъэр форэ тхъукӏэ япщу, хъурей цӏыкӏухэурэ ягъэжьа шхыныгъуэщ. Унэлӏокъуэ Вячеслав зэритхымкӏэ, ди гъунэгъу къэрэшей-балъкъэрыбзэм хэт хурбай, къурбай, маленький чурек шхыныгъуэ фӏэщыгъэцӏэр къэбэрдей-шэрджэсыбзэм къыхахащ. Терминым и этимологиер иджыри къэхута хъуакъым, ауэ адыгэбзэ псалъитӏ щыболъагъуэ шхыныгъуэцӏэм, тхъу, топленое масло, тхъурымбэ, пена. Ди гъунэгъу лъэпкъхэм адыгэ шхыныгъуэхэр къызэращтам ещхьу, дэри адыгэхэм Къэрэшейм, Балъкъэрым, осетинхэм я деж шхыныгъуэцӏэ зыбжанэ къитхащ. Абыхэм ящыщщ къэрэшей-балъкъэр фӏэщыгъэцӏэу мыпхуэдэ псалъэхэр, жэрумэ, ерэн, хъыршын. Осетиныбзэми щыщу адыгэбзэм къыхыхьащ цырибон, санэ жыхуиӏэ псалъэхэр. Иджы фэ псалъэ гуэр къэвгъуэтауэ пӏэрэ адыгэхэм е балъкъэрхэм я деж е осетинхэм я деж къыщытщтахэм щыщу? Адыгэхэм ди гъунэгъу къэрэшей-балъкъэрыбзэм къыхахыу къащта псалъэхэм ящыщщ хъыршын псалъэр. Хъыршын, хичин, национальный пирог с начинкой. Тхьэв пӏащӏитӏым яку лы, кхъуейлъалъэ, кӏэртӏоф е нэгъуэщӏ дэлъу пӏащӏэу ягъажьэ, адыгэхэр дэлэнкӏэ йоджэ. Терминыр къэрэшей-балъкъэрыбзэм хэт хычын, хичин, пирог с начинкой псалъэм къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ. Дэлэн, пирог, гуэдз хьэжыгъэм къыхэщӏыкӏа тхьэвым кӏэртӏоф, кхъуейлъалъэ, лы, мыӏэрысэ, къэб сыт хуэдэхэр дэлъу тебэкӏэ ягъажьэ шхыныгъуэщ. Тхьэвым дэлъым тхьэвым дэлъым елъытауэ, иджырей адыгэхэм ягъэхьэзыр дэлэн лӏэужьыгъуэ зыбжанэ. Псалъэм папщӏэ, лы дэлэн, жьэнфэн дэлэн, джэш дэлэн, къэб дэлэн, кӏэртӏофрэ кхъуей цӏынэрэ зыдэлъ дэлэн, Балий дэлэн, нэгъуэщӏхэри. Хъыршын псалъэр къэрэшей-балъкъэрыбзэм дэ къыхэтхами къыхэгъэщын хуейщ езы псалъэр тыркубзэхэм къызэрыщымыхъуар. А дэ къызэрытщыхъумкӏэ, а псалъэм лъабжьэ хуэхъуащ грузиныбзэм хэт хачапури жыхуиӏэ шхыныгъуэр. Хачапури псалъэр ӏыхьитӏу зэхэтщ. Япэ ӏыхьэ хачо жыхуиӏэм кхъуейлъалъэ мыхьэнэ иӏэщ. Етӏуанэ ӏыхьэ пури щыӏэцӏэм щӏакхъуэ жиӏэу къокӏ. Хачапури псалъэр япэ щӏыкӏэ осетинхэм къащтащ хыцын къэпсэлъыкӏэр иӏэу. Осетиныбзэмкӏэ къызэпрыкӏыжщ абыми, ар балъкъэрхэм я деж къэсащ икӏи балъкъэрхэм хычын къэпсэлъыкӏэр иӏэу къагъэсэбэп хъуащ. Хъыршын псалъэр адыгэбзэм къыхыхьа нэужькӏэ, адыгэбзэм ижь-ижьыж лъандэрэ хэт дэлэн псалъэм и синониму къэдгъэсэбэп хъуащ. Икӏи нобэрей адыгэбзэм дэ мыпхуэдэу щыжытӏэу щыӏэщ. Адыгэ дэлэн, балъкъэр хъыршын, осетин дэлэн жытӏэу. Дэлэн псалъэр лӏэужьыгъуищу дгуэшыж нобэрей бзэм щыхъуащ абы къыхэкӏыу. Адыгэ лъэпкъ шхыныгъуэхэм ныбжьышхуэ зэраӏэр, гъуэгуанэшхуэ къызэракӏуар егъэбелджылы ди адыгэ ӏуэрыӏуатэм. Абы къыхэнащ псалъэжь, псалъэ шэрыуэ куэд. Абыхэм ящыщ зыбжанэ ди студентхэм фи пащхьэ къралъхьэнщ. Хейм и мэжаджэ ӏыхьэр гъуэгум телъщ. Дыщ мэжаджэ ӏэфӏщ. Нанэ хьэлӏамэщ, дадэ кӏэрыщӏэнщ. Хьэлӏамэ ващэрэ? Хьэлӏамэм ибгъукӏэ йодзакъэ. Куэдрэ щыта махъсымэр къыщеху. Выгъуэжьыр къуэрашэщ, гур зезышэр гурыгъщ, ныбэр зымыгъагъэр хьэлущ. Уи шэр мыгъуэкӏэ ушх, си пӏастэ къыхэзгъэшхэкӏыж. Уримыпсэлъэфмэ, уи жьэм пӏастэ ирешх. Насыпыр хэтӏэтӏащ, уи пӏастэр къитӏэтӏащ. Хьэр хьэлывэм щогугъ, делэр гугъэурэ мэлӏэж. Шэм и хьэтыркӏэ пӏастэри яшх. Пӏастэгъажьэ зиужьыжащ. Зи ӏуэху зыхуэмыщӏэжыр хьэлыващӏэ я гъунэгъум макӏуэ. Хьэлывэр япкӏэху щысри, ягъэжьэху пэплъэжакъым. Ди нэтынхэм хабзэ зэрыщытхуэхъуащи, адыгэ макъамэхэм ящыщ зыбжанэ дыщӏэдэӏуу щытщ. Нобэрей нэтыным фыщедгъэдэӏуэнщ ди студент етӏуанэ курсым щеджэ Дым Аслъэнджэрий игъэзащӏэ адыгэ пшыналъэхэм. Нобэ зи гугъу тщӏа шхыныгъуэхэм я закъуэкъым ди гъунэгъу лъэпкъым адыгэхэм я деж къыщащтари, дэри абыхэм я деж къыщытщтари. Ахэр псалъэ зыбжанэкӏэ къэдгъэлъэгъуауэ, абыхэм яӏэ щхьэхуэныгъэхэм дытепсэлъыхьауэ аращ. Ауэ тыркубзэм щыщ балъкъэрыбзэ, ираныбзэм щыщ осетиныбзэм адыгэхэм ижь-ижьыж лъандэрэ пыщӏэныгъэ зэрыхуаӏуар, зэпыщӏэныгъэ я кум зэрыдэлъар нобэ шхыныгъуэхэм ехьэлӏауэ къэдгъэлъэгъуауэ аращ. Ди къыкӏэлъыкӏуэ дерсхэм и дежи абыхэм зедгъэубгъуну, адыгэ шхыныгъуэхэм къищынэмыщӏауэ, адыгэ къэкӏыгъэцӏэу, адыгэ щыгъынхэкӏхэм щыщу, адэкӏэ псэущхьэцӏэу абыхэми къащтам дытепсэлъыхьыну ди гугъэщ. Фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ.